Nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve k'o, nawˬ pa Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ te taˍ ve bon yehˬ chi hk'aw chehˇ taˍ leh, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ piˇ tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a na yuˬ tuˬ, te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ loˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve chaw aꞈ kehˉ awˬ bon g'a ve, peu daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ nyi le le g'aw leh na ve awˬ hk'aw lo, awˬ yeꞈ keuˆ ve nyi ma a shaꞈ hpehꞈ la tuˬ, coˇ caˇ k'ai, taˍ k'ai-a veuˬ.